Okay, haleluya, puji Tuhan. Okay, terima kasih Tuhan Jesus. Okay, sekali lagi kita uh, bertemu di Gempuru sampai malam hari tiga. Jadi sehari tu kena uh, 1 September 2021. Jadi kita percaya uh, di nindur pun kita diau kita adalah satu di dalam tubuh Kristus. Jadi kita percaya mega kita adalah uh, satu di dalam uh, doa kita semua. Uh, jadi uh, jako uh, ajar ke dekat dikongsi ku ke lemai tu ambil ku hari Mazmur. Ambil ku hari Mazmur 121 ayat 2, 5 ngau 8. Uh. Jadi Tuhan ke penyaga kita ya. Jadi sebedau ku nerus ke uh, jakut Tuhan dikongsi ke lemai tu, okay, aram kita sama-sama bersampi. Oh, uh, bersampi. Okay, Tuhan Jesus kami muji Nuan. Tuhan Jesus kami nyembah Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan atas uh, kesempatan uh, ruang Tuhan ke diberi uh, Nuan bakal ke lemai tu mega Tuhan Jesus. Tuhan Jesus nyerah ke jakut Tuhan ke dikongsi ke lemai tu Tuhan ngagai jarina Tuhan. Kami tak ke aku ngaku Tuhan aku nadai penemu, nadai pemayak Tuhan. Dan aku bersampai Tuhan Jesus nyerah ke semuanya ngagai jarina Tuhan. Uh, Tuhan Jesus ti bekerja, Roh Kudus Tuhan ti bekerja Tuhan, uh, ngelawak uh, setiap iko serta ke setiap ruang bilik kami uh, ke bisik ditok Tuhan ke lebih usaha jaya tu Tuhan. Lalu Tuhan deka uh, merek pengering ngagai kami semua Tuhan, iman ti teguh, ti teguh Tuhan, ke tetap arap mega Tuhan Jesus uh, ke lebih kami ke uh, kena uh, masa pandemik tu mega Tuhan Jesus. Muliakan nama Tuhan Jesus, nyerah ke jakut Tuhan ke dikongsi ku tu ngagai jari Nuan dalam nama Jesus Tuhan kami dah bersampi. Amin. Ha. Jadi uh, sekali lagi uh, salam semua. Selamat lemai uh, menyadik di dalam Tuhan. Uh. Jadi jakut Tuhan dikongsi ku ke lemai tu ambil ku hari Mazmur uh, 121 uh, kita ayat 2 dulu. Uh, berketuk kemunya penyaup aku uh, dekat datai hari Tuhan. Uh. Jadi ti udah ngagak langit ngau dunia. Jadi kita percaya uh, uh, Tuhan ti uh, seruran jadi penyaup kita. Uh, ti udah uh, ngagak langit ngau dunia. Jadi ndak kita berasa ya. Uh, udah 2 tahun ha, dunia tu kita kena pandemik COVID-19 tu ah. Jadi bisik ah, uh, ruang bilik raban gereja Usah Jaya tu kena uh, penusah ti nuntung kita ya. Jadi uh, semina Tuhan Jesus uh, datai uh, nyaup kita percaya Tuhan Jesus ke uh, datai nyaup kita kita semua ke lebuh uh, penusah ti uh, datai nuntung kita ya. Jadi kita percaya uh, tajak pen raban uh, gereja kita Usah Jaya nada boleh datai, kita percaya uh, kita mega uh, nyukung uh, di dalam sampi. Uh, kita percaya semua setiap keurusan atau ke uh, penusah kita nya boleh berjalan ngau uh, manah uh. Jadi kita percaya Tuhan ti uh, penyaup kita semua. Uh. Okey. Uh, jadi uh, aram kita baca ayat ke di belakang foto. Uh. Jadi kita baca uh, aram kita baca di Hebrew Hebrew 4 uh, 16. Okey, Hebrew 4 16 bisa di belakang foto. Jadi uh, berketuk kemunia nya alai aram kita mansang ngau ati ti kempeng ngagai kerusi diraja Allah Taala ti kasih ngambil ke kita ulih nerima pengasih lalu nemu berkat eh kena nulung kita lebuh kita berguna ke ia. Jadi uh, menyadik di dalam Tuhan. Eh. Jadi ti kita baca hari Hebrew nya tadi eh, kita. Meri peransang ngagai kitai semua awakka kitai sama mansang uhh enggau ati ti kempang ngagai Allah Taala ti kasih uhh ti kempang lalu ngambika kitai bulih pengasih lalu nemu berekat ari Allah Taala. Jadi uhh kitai pechaya uhh lebuh kitai ti tusah uhh Tuhan tu bisi nulung lebuh kitai begunaka iya. Jadi uhh kitai nemu uhh ti kitai bisi ruang masa tauka betemu besemuka uhh ulih lah kitai madahka uhh madahka pengasih Tuhan tu ke udah uhh nyaga tauka udah nyaup kitai kelebuh kitai kena penusah ke berat ke baka ke sehari tu. Jadi baka ke pandemik tu. Jadi ulih pengarap sereta sampi uhh Tuhan Jesus uhh nulung uhh kitai lebuh penusah ke uhh nuntung kitai. Jadi. Okay, menyadi di dalam Tuhan nah. Jadi uhh kita terus ngagai ayat Mazmur baru nya tadi. Jadi Mazmur kita nya tadi uhh kitai sekali agi uhh macha uhh Mazmur uhh 121 ayat 5. Tuhan nyaga kitai uhh. Tadi iya nyadi penyaup uhh penyaup kitai. Diatu kitai pechaya mega Tuhan tu penyaga kitai. Ayat 5 Tuhan endang nyaga nuan berari uhh ti ngimbai nuan lalu nyaga nuan uhh. Jadi ingat uhh menyadi dalam Tuhan uhh. Jadi sama-sama kitai meransang diri empu jadi Tuhan tu akan seruran nyaga kitai. Jadi ayat nya tadi kitai nyadika pengering kitai semua. Jadi kitai pechaya uhh lebuh kitai gawa uhh Tuhan tu seruran nyaga kitai berari. Uhh kitai mega pechaya Tuhan tu ngimbai kitai enggau kitai uhh. Lebuh kitai gawa di endur orang-orang mayuh uhh kitai sigi bisi pengirau uhh bisi pengirau uhh. Kelebih agi enti uhh office kitai ti mayuh staff uhh ti baka staff kami uhh di Kanowit nya uhh bisi ka 50 iku staff uhh. Kadang-kadang kitai bisi pengirau. Dang pengirau tu nih sigi bisi tang kitai pechaya uhh Tuhan tu nyaga kitai Tuhan tu ngimbai kitai uhh. Kelebih agi baka kereja ke kami tu baka nya mega enggau timbalan kami Cikgu Joseph nya uhh. Kami memang seruran keluar lalu berhubung enggau orang mayuh uhh. Jadi uhh semina siti ja dikingat kitai tu nya ari Mazmur tu tadi uhh Tuhan tu ke nyaga kitai semua. Okey, menyadi di dalam Tuhan, Tuhan ke penyaga kitai. Aram kitai macha uhh 1 Petrus ayat 1 baru ayat 5. Jadi uhh ke benung dijaga kuasa Allah Taala ulih pengarap ngambika kitai bulih pengelepas ti sedia deka dipandangka ba pengujung dunya. Jadi uhh menyadi di dalam Tuhan uhh baka ni pun cabaran penusah kitai ke diatu nya jadi kitai pechaya uhh kitai benung dijaga Allah Taala. Jadi uhh semina siti aja kitai nya ulih pengarap kitai empu uhh ari imam kitai empu kitai bulih pengesa pengelepas uhh ti sedia dipandang ba ujung dunya tauka akhir zaman kitai tu. Pengingat ngagai kitai semua nama utai ti nyadi ngagai kitai uhh kitai semua mega bulih pengelepas uhh kitai anang irau ati uhh kitai. Kitai pechaya uhh kitai tu sigi benung dijaga Allah Taala kitai mega bulih pengelepas uhh. Jadi kitai yakin enggau pechaya uhh enggau tu. Tuhan ke penyaga kitai jadi kitai meda uhh sekali agi ari Mazmur uhh 121 ayat 8. Jadi ayat 8 uhh beketu ke munyi Tuhan uhh deka uhh nyaga nuan uhh lebuh nuan bejalai enggau pulai uhh kenyau ari diatu nyentuk ngagai belama-lama iya. Jadi ayat 8 nya tadi kitai nemu Tuhan tu nyaga nuan lalu kitai semua nyaga kitai di endur kereja kitai ruang bilik kitai pejalai kitai maya kitai keluar dini endur maya kitai mansang bejalai enggau pulai. Kitai yakin enggau pechaya Tuhan Jesus tu nyaga kitai. Jadi Tuhan seruran nyaga kitai ari ke diatu nyentuk ngagai belama-lama iya. Jadi kitai mega di sekitar kitai diatu kitai lebuh maya pandemik pandemik tu COVID-19 tu bisi ga kitai meda orang ti kelalu amat takut sereta enggai mindah sida iya. Jadi awakka jaku dikunsi ke lemai tu meri lalau ngagai kitai semua dan kitai yakin enggau pechaya Tuhan Jesus tu nyaga kitai. Jadi menyadi di dalam Tuhan jadi jaku simpul ke lemai tu nya ringkas aja Tuhan tu adalah penyaup kitai semua tauka penolong kitai lalu kitai mega pechaya Tuhan tu ke penyaga kitai. Jadi pekara sampi ku nyerahka mai kitai sapa ke mai Pekara sampi baka ke lemai tu lalu kelebih agi kitai besampi ngagai ruang bilik ke kena penusah tauka kena virus 19 tu. Jadi nya aja jaku ke dikunsi ku baka ke lemai tu lalu kitai pechaya Tuhan bisi enggau kitai, bisi nyaup kitai lalu bisi mega nyaga kitai. Tuhan Jesus memberkati jan nya aja ari aku. Terima kasih.